Azul. Azul. Azul fell-awen. Azul fell-awen. Ass-agi nuɣal-d ad neg tamsirt sdis. Iḍelli giɣ-awen-id un calendrier amaziɣ, xaṭer ur t-ufiɣ ara, qelbeɣ akk ur t-ufiɣ ara, waqil d amezwaru ara yilin. Nezga neg Yennayer, donc nxeddem tameɣra, lameɛna ulac lcalendrier. Donc ad nexdem kan tameɣra, nefreḥ s yiwen wass, wa nettu tamaziɣt aseggas. Donc wagi xedmeɣ-t-id, semmaɣ-as aseggas amaziɣ, warem 9 7, xaṭer 70 en tamaziɣt c'est 7. Ad t-id-ɣreɣ akkagini à l'anglaise pour l'instant, alamma neg neɣra leḥsabat nniḍen, bac ad nelmed 1000, les centaines, akked wayen nniḍen. Giɣ-as dagini annay amaziɣ, u rniɣ-as annay amaziɣ ɣef Tefriqt Ufella, alamma d akessar, alamma d Ssaḥel. Giɣ-as, donc, serseɣ-d daxel-is les dates, isem-is ussan neɣ timeɣriwin imaziɣen. Rniɣ-as-id 6 furar, 6 furar, c'est l'équivalent de 16 février, asmi tebda tagrawla. Tin imi semman France 24, tsemma-yas Lḥirak, xaṭer mačči d Izzayriyen i s-isemman Lḥirak, c'est France 24. Warem 2 furar, yeffeɣ-d l'équivalent de 22 février, asmi d-ffɣen akk Izzayriyen i Lezzayer Tamaneɣt. Rniɣ-as 8 mai, 8 mayu, donc 8 c'est tam mayu, yeffeɣ-iyi-d dagini 18, warem tam, akked wayen nniḍen. Giɣ-d wagini bac akken ad ttaruɣ ussan. Donc c'est un calendrier, balak waqil le premier calendrier amaziɣ. Giɣ-t-id iḍelli s Excel. Bon, je l'ai imprimé, l'imprimante-inu tessimprime juste A4, donc zemreɣ ad t-id-xedmeɣ s A3, bac ad tili twerqet-agi d tameqqrant. Ha-t-an wass amek i d-yeffeɣ. Ass, donc la date n wass-agi, ass amrad, warem 3, meɣres, warem 9 7. L'équivalent de jeudi 2 avril 2020. Nekkni aql-aɣ, donc 2970. Voilà. Donc, ass-agini, rniɣ-awen-id ad nexdem taɣawsa nniḍen. Nelmed ussan, nelmed agguren. Ass-agi ad nelmed, Masyas, tiguriwin. Tiguriwin. D acu d tiguriwin? Les saisons. Tiguriwin, c'est les saisons. Donc, amezwaru, tagrest. Ini-d tagrest. Tagrest. Tagrest, tilelli. Tagrest. D acu d tagrest? Tagrest, c'est l'hiver. Hiver. Donc, tagrest, neɣ ccetwa. Neqqar-as ccetwa, mi ccetwa yusa-d deg wawal n Waɛraben. Tafsut. Tafsut. D acu d tafsut, Masyas? Printemps. Anebdu. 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 Été. Été. Amwan. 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 Amwan, c'est l'automne. Donc, ɣur-neɣ acḥal dagini yellan? Yiwen, sin, kraḍ. Bah, kuẓ. Kuẓ. Kuẓ tiguriwin. Tiguriwin. Kuẓ. Donc, ad ilint dagini, mi fiḥel ma nenna-d lweqt ad bdunt, lweqt ad fakent. Balak ass nniḍen ahat ad nexdem annect-agini. Tura i temsirt tis sdis. Ass-agi sdis-agi annect-ilat. Sdis. Anebdu. Anebdu, ad nelmed asekkil, asekkil, s leɛqel-nneɣ, s ttawil, alamma nelmed 40 isekkilen yesɛa agemmay amaziɣ. Nelmed yakan widak imi semmaɣ, xaṭer llan widak i sen-qqaren tiɣri, ki semmaɣ-asen isekkilen ifeggagen, donc c'est les voyelles. Ass-agini ad nebdu yab, yab. Wagini d isekkilen nniḍen. Massas. Yab. Yab. Donc, yab, ad s-nernu ya. Amek ad t-id-nessiwel? Ba. Yab, ad s-nernu yay. Amek ad t-id-nessiwel? B, b. Ma tikkelt ad yesɛu daxel-is zdat-s asekkil-agini afeggag, neɣ ulac, llan kra n wawalen ulac, neɣ ameslay. Yab akked yu. Yab akked yi. Bi. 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 Acu-t wagi? Tzemreḍ ad t-id-teɣreḍ? Baba Ɣayu. Baba Ɣayu. Baba Ɣayu. Acu-t Baba Ɣayu? Baba Ɣayu, c'est perroquet. Perroquet, Baba Ɣayu. Aḍebbal. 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 Acu-t uḍebbal? Un musicien. Un musicien yekkat ṭṭbel neɣ yekkat abendayer. Abeɛɛuc. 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 Les virus. Abeɛɛuc, d abeɛɛuc. Oui, coronavirus yezmer ad yili d abeɛɛuc aṭuṭaḥ, atan yettekcem-aɣ-id akk s ixxamen. Abeɛɛuc n coronavirus ikemmen akk ddunit kamel. Donc, d abeɛɛuc iweɛren aṭas. Ad nuɣal yab akked yay. Massas? Tuber. Tuber. Donc c'est octobre. Anebdu. Anebdu. Donc dagini ulac yay. Ulac yay. Donc anebdu. Djambar. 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 Décembre. Djambar, c'est décembre. Wagini, yab akked yu. Tawwurt. Tawwurt. Acu-tt tawwurt? Assas. Tawwurt. La porte. I wagini? A. Aɛebbuḍ. Aɛebbuḍ. D acu-t uɛebbuḍ? Le ventre. Aɛebbuḍ, c'est le ventre. Acebbub. Acebbub. D acu-t ucebbub, Tilili? Ɣas ad d-terr nettat. Tilili, acebbub, d acu-t? Acebbub. Les cheveux. Les cheveux. Nesɛa dagini yab akked yi. Yewwi, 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 yewwi. Ça veut dire il a pris. Yewwi. Wagi, c'est un verbe. Et wagini? Yettṛebbi. Yettṛebbi. Il éduque. Yettṛebbi. Et dagini? Ibibb. Ibibb. Bibi Lalo, ibibb. Anwa d-yeɣren? Mastias? Ba. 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 Baba Ɣayu. A. Aḍ. Aḍ. Du. Ah, pardon. Pardon. Ba, Baba Ɣayu. Aḍebbal. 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 I wagi? Abeɛɛuc. Abeɛɛuc. B. B. Tuber. Tuber. Anebdu. Anebdu. Djamber. Djamber. Bu. Bu. Tawwurt. Tawwurt. Massas. Tawwurt. Tawwurt. Aɛebbuḍ. Aɛebbuḍ. Acebbub. Acebbub. Yettṛebbi. Yewwi. Yettṛebbi. Ibib. Ibib. Ass-agi tessemced. Donc, ad nuɣal ass nniḍen. Donc, ad nkemmel asekkil wis sin, ad yili d yag. Donc, asekkil wis sin ad yili d yag. Ad t-nelmed s ttawil, s ttawil, s ttawil. Tanemmirt.